ngomong sama tiang, kata Genteng, saudara tiang, kamu sih enak, saya setengah mati, kata Genteng. Hujan kehujanan, panas kepanasan, kadang-kadang anak-anak nakal saya dilontari batu, kata Genteng. Yang jadi tiang ngomong lagi, kata tiang, saudara Genteng, jangan sembarangan kalau ngomong. Kamu kira kamu bisa nongkrong di atas? Itu gara-gara siapa, Genteng? Aku yang topang dari bawah, kata tiang. Kamu jadi anggota DPR, jadi anggota MPR, jadi pejabat, kami rakyat yang